សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីមេរៀនមួយទៀតដែលមានចំណងជើងថា 0 to 4ឬក៏ខ្មែរយើងហៅថាជំងឺក្រិនថ្លើមដែលមុននឹងចូលមេរៀនយើងត្រូវដឹងអំពីអបជិតធីរបស់វាជាមុនសិនទី 1 ថ្ងៃនេះនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានមើលវីដេអូនេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងចេះអំពី definition របស់វាថាតើអ្វីទៅគឺជាសេរ៉ូឌីហ្វ័រទី2យើងនឹងនិយាយអំពីយ៉ាណូស្ទិកនិងចុងក្រោយយើងនឹងនិយាយអំពីត្រាតំងអូខេទី1 definition សួរថាតើអ្វីទៅគឺជាសេរ៉ូឌីហ្វ័រសេរ៉ូឌីហ្វ័រ ហើយគេនិយាយថាសេរ៉ូឌីហ្វ័រហ្នឹងមិនមែនវាជាម្លាតឌីក្រូនិកមួយគឺវាវិវត្តចេញពីម្លាតឌីក្រូនិកឌីហ្វ័រផ្សេងទៀតដែលរយៈពេលវិវត្តហ្នឹងគឺមិនមែនភ្លាមៗសុកសុកកើតទេគឺវាវិវត្តយូរក្នុងក្នុងហ្នឹងគឺគេថាយ៉ាងហោចណាស់ក៏ពី10 ទៅ20ឆ្នាំដែរបន្តមកទៀតយើងទៅមើល ហើយគេនិយាយថាសេរ៉ូឌីហ្វ័រហ្នឹងមិនមែនវាជាម្លាតឌីក្រូនិកមួយគឺវាវិវត្តចេញពីម្លាតឌីក្រូនិកឌីហ្វ័រផ្សេងទៀតដែលរយៈពេលវិវត្តហ្នឹងគឺមិនភ្លាមៗសុកសុកកើតទេគឺវាវិវត្តយូរក្នុងហ្នឹងគឺគេថាយ៉ាងហោចណាស់ក៏ពី10 ទៅ20ឆ្នាំដែរបន្តមកទៀតយើងទៅមើល អេតូឡូជីរបស់វាវិញតើសួរថាតើអ្វីទៅគឺជាសាំងទ្រូមេតាបូលិកឬក៏ហៅម្យ៉ាងទៀតថាសាំងទ្រូមអិចគឺជាវាមិនមែនជាជំងឺទេក៏ប៉ុន្តែគឺជាបណ្ដុំរោគសញ្ញាមួយដែលបើសិនជាយើងមានរោគសញ្ញាទាំងអស់ហ្នឹង គេថាបីក្នុងចំណោមរោគសញ្ញាដែលខ្ញុំរៀបប្រាំទាំងអស់នេះអញ្ចឹងបញ្ជាក់ថាយើងមានសាំងទ្រូមេតាបូលិកនេះហើយត្រីគ្លីសេរីតធំជាង 1.5 ក្រាម/លីត្រ HDL បុរសតូចជាង 0.4 ក្រាម/លីត្រស្ត្រីតូចជាង 0.5 ក្រាម/លីត្រនិងចុងក្រោយគ្លីសេមីអាយឺនធំជាង 1.15 ក្រាម/លីត្រឬក៏ 600 មីលីមូល/លីត្រអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតបើសិនជាយើងមានស៊ីងបីនៅក្នុងចំណោមហ្នឹងអញ្ចឹងបញ្ជាក់ថាយើងមានសាំងទ្រូមេតាបូល
ra vậy mà đòn thà ta miên cô vậy khá xem tiệt đại vi aoi tới chỉ siro đài tìm mối cứ cả dạ siro xì miên này thà chỉ ngứa siro đại mà đam một bị cờ chấn mà là siro bập hết nắng cứ quật từ bốn quả miên siro ấy quật đây có bản thân có miên chỉ ngứa cờ đại nóng nóng cứ quật miên ăn su bị sóng cắt dạ trót được ăn su bị sóng cắt dạ global chỉ biết cứ ăn su bị sóng cắt dạ trót nằng để dân đang hai thà ăn su bị sóng cắt dạ trót cứ miền tây thà asmat tập hiệp này bằng tri kil tuột bảo hiểm không cao bằng chôn chép tới không ngặt tới apu mình nè chẳng đập pen nó cứ vi miền ca chè chiêm nó không bằng tri kil tuột hời hay bắt đầu mà tiết vi chơi tới chè to to tới hậu đờ oriết tuột bắt đầu mà chơi tới không circulation vaner chơi tới không van ca ang phải giờ là van ca sụp bây giờ chẳng đập pen là biết chơi không van ca ang phải giờ nó biết chụp thau mày chẳng thau bắt đầu chơi nè stock chiêm van đập pen không chế chỉ chiếm đẹp cơ át mặt phía không cả bệnh chôn nắng cứ bây giờ chỉ chẻ nó không tham bệnh chẳng tham nắng bây giờ chỉ đi thông hay nắng hao để sao chiếm nắng hay nó bệnh nắng nó bệnh để bị hao mà chẳng bị sạc át sẽ cứ là trong mặt tiền để dễ để bị bệnh chôn chiếm tình chấm tham nắng chẳng bị thoải mái poor circulation chẳng trong cái bây giờ tôi chỉ necro rồi có tôi chỉ siro nắng bắt đầu mà tiếp cả dương miên chỉ siro autoimmune miên này thay chỉ mà đặt đi autoimmune bội đã mà đa miên siro nằng chẳng mà nó không chia lại chừng người nó dương khơi tham miên present
positive autoimmune marker ដែល ក្នុង នោះ មាន anti nuclear antibody និង anti smooth muscle antibody ជា ដើម ហើយ ក្នុង ឈាម គាត់ ក៏ មាន ការ កើន ឡើង នៃ gamma glutamate transpeptida ប៉ាល់ កើន ឡើង alsat alat កើន ឡើង bilirubinemia និង IgM កើន ឡើង ទី 3 គឺ seroblia primitive និង secondaire និង ចុង ក្រោយ គឺ ឆ្លាត ជំងឺ មួយ ទៀត គេ ហៅ ថា hemochromato ក៏ អាច បណ្ដាល ឲ្យ មាន sero ដែរ អញ្ចឹង hemorrhagic digestive មកពីណា hemorrhagic digestive ដោយសារតែ hepatotoxin proctal នឹងឯង ហើយ មូលហេតុ ដូចស្រដៀង ទៅ splenomegaly នឹង អញ្ចឹង អញ្ចឹង នៅពេល ដែល pressure នៅ ក្នុង វ៉ែន ពក នឹង កើន ឡើង វា ធ្វើ ឲ្យ វ៉ែន ផ្សេង ៗ ដែល ដឹក នាំ ឈាម ចូល ទៅ ក្នុង ខ្លួន វា នឹង គឺ កើន ឡើង ទាំង អស់ អញ្ចឹង វ៉ែន ឧទាហរណ៍ ថា វ៉ែន នៅ នឹង hemorrhoid អញ្ចឹង វា ឲ្យ ទៅ ជា varix hemorrhoid ដល់ ទៅ នៅពេល ដែល pressure កើន ឡើង គេ ហៅ varix ក្នុង វ៉ែន នឹង កើន ឡើង ខ្លាំង ទៅ ហើយ វ៉ែន នៅ រីក ធំ ធំ ទៅ គេ ហៅ ថា varix អញ្ចឹង បើ នៅ នឹង hemorrhoid ចឹងគេ ហៅ varix hemorrhoid ដែរ បើ នៅ នឹង កាពះ គេ ហៅ ថា varix វា ឲ្យ ទៅ ជា varix gastric បើ នៅ នឹង esophagus វា ទៅ ជា varix esophagian អញ្ចឹង អូខេ STP វា ឲ្យ varix ដែល ហេតុ អី បាន ឲ្យ hemorrhagic digestive គឺ ដោយ សារ តែ នៅ ពេល ណា មួយ នោះ varix នឹង គឺ អាច បែក អញ្ចឹង syrup tea វា ធ្វើ ឲ្យ មាន hemorrhagic digestive ហើយ អានេះ ដែល ដូច អញ្ចឹង ហើយ បាន គេ និយាយ ថា អ្នក ចម្ពោះ អ្នក zero នឹង គេ ខ្លាច បែក varix នឹង ព្រោះ ជាពិសេសគឺ varix esophagian ដែលថាតែបែកទៅគឺធ្វើឲ្យជំងឺនឹងគាត់ឈុកលឿនហើយ complication ទី 2 របស់ zero ដែរនោះគឺសង់ត្រូមហេប៉ាតូរេណាលដែលមានន័យថាពេលនោះគឺរាងនេះចាប់ផ្ដើមឈឺហើយតែឈឺនោះគឺមិនមែនឈឺខ្លួនឯងទេគឺឈឺដោយសារថ្លើមអញ្ចឹងគឺមានន័យថាជា anxious physiological functional
hay tiện toàn là physiopathology được bảo vía cái gì thả sang trộm hepatorena nó ăn mau bị mù là hạt pì thì mỗi tiện toàn chỉ mùi năng hypotension ở tiền gì á thì pì tiện toàn chỉ mùi năng vasoconstriction nơi ở tiền gì rồi nào hai hypotension ở tiền gì á ní ăn mau bị mù là hạt pì tiết cứ tim mũi reduce blood volume để reduce blood volume nó cứ vi ăn mau pì đợi dương vậy bị đàm chẳng cứ vi ăn miên emorragy digestive mình chẳng để chỉ complication mua được bởi ipa tăng trong bọc tàng chẳng là phải đàm miên emorragy digestive với thưa ấy chiêm bảo dương cứ bật bong vào lý mày chẳng là phải nó cứ dương miên ipo tăng trong ở tè gì mùi tí pí tại tôi chỉ mùi nâng mùi tiết và số đi là ta sống lòng chân cứ bộ circulation sponge này nó cứ via và số đi là tệ cứ miền ca đấy thông thông cái anh dạy thà hai đây bạn miền này cái thà nó phải đặt bên ipo ipa tăng trong bọc tá cái thà nó nâng paroa arteria sponge này nó cứ chập đám miền stimulation ở via pellet substang môi trường đuối để chia và số đi là tạt tớ để khả năng nó của tế ho đôi chia nitric oxide NO chẳng bên ca secrete bộ pha số đi là thật tớ thì họ ăn ồn chẳng tớ chẳng việc thưa ở vaso nó cứ chặt đam vaso đi là tề hay nó phải đảm bên vaso đi là tề nặng hay việc thưa dân đang ngay thay pressure bảo dân nặng thoi cho nó phải đảm rest trong periphery thoi cho mình periphery thoi cho mình chẳng chẳng nó phải đảm vaso đi là tạ trong lòng sinh nặng chẳng rest trong periphery bảo dân cứ thoi cho chẳng thưa ở pressure bảo dân có thoi cho đại chẳng hay dân miền ipo tăng trong ở đây giờ đại thưa ở miền sang trộm hepatorenal này anh hay mối tiếp tiếp tao chỉ muốn nâng vaso constriction này vaso constriction này cứ cả lang đã xa tài cái như vậy than nó phải đặt làm dương chứ cứ làm là cứ asthma tập hiệp không ca bệnh chính fail to eliminate certain substance đã substance đằng đó nó cứ chia bộ vaso constriction một tí họ đôi chia bộ vậy đó eliminate bộ vaso constriction chẳng á constrictor đã miền đôi chia vasopressin bộ catecholamin bộ prostaglandin ấy chẳng tới etcetera chẳng nói về đề làm nó về ai eliminate sắp tăng ở nông ban sắp tăng ở nông về tơ đo rằng chẳng nói về tơ đo rằng về thưa ở miền ba số constriction nơi rằng nâng ấy nơi tia rồi nữa chẳng nói về nâng hai về thưa ở miền sang trộm hepato renal được kia về thưa ở miền ang su bị sang renal được kia complication mua tia ở ba sero cứ sang trộm hepato pulmonaire để về nét cứ pulmon chơi mà đòn hai chơi nó còn chơi từ đào xa từ làm đôi từ lượng môn chẳng chẳng ta hai ép bằng miền sang trộm hepato pulmonaire cứ bị chập đam trên cái ipa tăng trong bọc tao tại đây cái thang nó phải để dương men ipa tăng trong bọc tao cái sản kết khơi miễn translocation bạn tê để riêng đấy bạn tê đi phụ nó cứ chưa bị xét phụ gram đề hay là ăn đô toxin bỏ vì translocation bạn tê để riêng nó cứ men này thang mi cái trong bộ bạn tê trên cái tiếp digestive từ bộ gọn lì dông làm vật tích mê sáng tê đấy hai bộ tóc mắc bôi trôi tập nông circulation sang gàng bao giờ mình chắc nó phải để miễn migration bacteria bị tiếp digestive từ circulation làm phật tế cả đôi chiến circulation sang gàng chắc cái thà viết phô ở miễn ca release of bộ ở vaso active mà chúng nguồn certain vaso active substances đôi chiến ưu tí hóa TNF alpha tumor necrosis factor ឧទាហរណ៍មួយទៀត iron oxygenase derive CoAnO bla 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 ចឹងទៅ etc អញ្ចឹងនៅពេលដែល release ពួក vaso anti-substance ហ្នឹងឬក៏ vaso dilate ហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យ vaso dilatation អញ្ចឹងនៅពេលដែលវាទៅដល់ circulation ពុះម្នាក់របស់យើងក៏ដូចគ្នានឹងដែរគឺវាធ្វើឲ្យមានវ៉ាសូឌីឡាតាសុងនិងវ៉ាសូឌីឡាសុងនៅពួកស៊ីគូឡាសុងពុំម្នាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានស៊ីគូនៅពេលដែលទៅដល់កាបិយាហ្នឹងមានវ៉ាសូឌីឡាតាសុងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺយើងមានបាតុភូតមួយហៅថាមីស្មែឆ្វេងគុយគឺដោយសារតែនៅកន្លែងមណ្ឌលអូស្មန်ហ្នឹងគឺទៀមទាឲ្យវ៉ូលីមឈាមហើយនិងខ្យល់គឺវាត្រូវគ្នាមេតគ្នាក៏ប៉ុន្តែនៅពេលនេះគឺវ៉ាសូឌីឡាតាសុងអញ្ចឹងឈាមទៅច្រើនក៏ប៉ុន្តែខ្យល់នៅក្នុងបរិមាណធម្មតានៅពេលហ្នឹងហើយគេហៅថា mismatch ពេកគួយហើយនៅពេលហ្នឹងតដែលហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យមានបាតុភូតមួយទៀតហៅថា shunt antra pulmonaire
chân ăn tra bù mà nè đợt xa tại chiêm phê ổ đơ để thở ấy xong cả giới nó cứ ở bạn ấy xong nghe đợt xa tại chó ở tập chiềng chắc là bên nó cứ à miền chiêm mà chùm nuốt nó cứ bia cho tập non à xe cô là xong à tay là quên tập đại chắc là bên nó lại chùm ngứa còn miến và nhà hàng Disney Channel Disney nâng Channel okay. Và tập mặt tiết cũng phải cả trong tiệm buôn ở bác sĩ đó cứ ăn xe và lâu bạc tiệm bạc tịch đã nơi bên nắng mẹ chỉ ngứa nắng cứ quạt miên bà sân vì miên start buôn trong buôn xe và lâu bạc tiệm bạc tịch trong buôn start tiệm mũi mẹ chỉ ngứa nắng quạt ăn miên ở alteration đầy đít thế mà ở bây giờ em xong mày alteration đầy đít thế mà bây giờ em xong mày hay chúng post start đó để chúng người nó quật ai mình asterisi mình để thẻ ai quật bật này đã đầy ở trong tới quật đầy quật nhòa nhòa flapping tremor chụp sang lễ hay năng tị bấy quật năng ai miền công phơi giống năng trong cõi start trong cõi nó cứ cô mà chẳng cứ ní cứ chia sinh nhá đó bác phụ ông sẽ follow bác tị ép tết để cả làng đã xa tại siro năng hay hát ấy bạn mình ông sẽ follow bác tị ép tết hát ấy bạn sinh được ông năng cứ cả miền là cứ đời xa ta cái anh dạy tha khuôn bỏ dớ vì cha ta nó phê để vì miền ốp sạ anh chàng phó mà phê ní cứ vì chỗ ốp sạ mùi nó không ca bằng chung chiếm bị bán bóc tới từ tên nâng xe cư là chung ở nghệ system mệnh và anh dạy bật tịnh và anh ca anh chàng thật chắc nó phê nó cứ chạp đa miền ở xanh thỉnh cái hai tháng bọc tố system mệnh xanh cứ vì bán bọc nó cho từ vì xanh chlong phó vì cho từ nông ở và anh system mệnh mồm chúng mình này ở những cái hai thai sản porto systemic hai năm về để miễn sản porto systemic nè chúng ta sẽ sản sản porto systemic chúng ta về để miễn sản porto systemic nè à xa là thiệt là trơ epire pa lơ phu chia bớt sẽ cứ bộ a một nhẹ với thở epire pa lơ phu ơi đầm bay cầm ơi toxic nè cứ vì ở ban epire tại để xa tại với long thang bát này chẳng a một nhẹ chúng biết cho tập non sẽ cùng là trong system mình bảo dưỡng tới nơi đặc biệt tập đọc khu cơ bản nơi đặc biệt tập đọc sẹp bố cứ nơi đặc biệt hói cứ bị ao tới chỉ ăn xe phải lâu tập thì hepatic cả complication tiếp theo là bao giờ đó cứ spontaneous bacterial peritonitis mình này thay dương biến peritonit nơi đặc biệt miễn siro nằm chẳng hạn em bản dương biến peritonit cái đôi giày dương vậy bị môn chấm cứ đã xa tại bacteria translocation dương vậy là môn mà đón hết tha nó về đời mình y phải tăng sang phật táo vì ao tao chỉ miền bacteria translocation này đã chia biệt sát bộ cảm này hai bộ tọa mắt dương mình hai bộ nó về châu không gần lý dòng rồi còn làm nốt cho nó về đời châu gần lý dòng trong khối về đường châu được không ở circulation sang gần bao giờ ngày vessel vậy cho nó về đời vessel sang gần cho nó về đời về châu vessel sang gần cho dương biến septicemi chứ nó phải đầm miếng septicemi nó phải nâng hai cứ ao ấy phải chia peritonit ok còn phải cả trong tim và mũi là bác sĩ đó cứ abnormality in có là chồng mình này tha à trong cái tha capacity bọc luôn dương không thua ở chiêm dương cọ nó cứ nguyên cao phải pro hỏi cứ đặt xa tại mũi hạt ấy tim mũi cứ thrombocytopenia đây là dương ban dễ khi bị môn chẳng chấm phụ đại trình ngữ gì đó có quạt miếng thrombocytopenia để xa tái splenomegaly nó mùi tiếp tế cứ để xa tái đại trình ngữ gì đó cứ có ạ sự mặt tập hiệu tầng ở sau bây tại ca phần là tập biểu cả đó còn miếng cá thoi cho đại chắc là bên nó quạt miếng sang trộm đôi cholesterol hỏi là bên nắng hái với thua ở miếng bao nhiêu ha mà chấm luôn đôi chia ca sốp nếu substance mà chuẩn đoán để liposolip nội chia phải xét cư của bộ vitamin liposolip đôi chia vitamin K để liposolip nữa cứ ca sổ bỏ viết thoi cho sổ chẳng bộ đại sao tại vitamin K với thời ca bộ tặc biệt nó nằm bay chui ở viên nó sổ bàn
chắc là bên nó cứ lên ở scan thọ ở ca sro bảo vệ miễn cá thọ cho hơi được xa tại bên nó ở cục cơ quan tế trong phần trường ngữ siro chắc là bên nó với thơ ỏi clotting factor chùm nguồn buồn cứ một quan buồn rồi chất sập bì clotting factor anh đang nhớ ở nghề chám cứ vòng buồn rồi chất bí cứ miễn factor tìm đắp factor tìm phần buồn factor tìm phần bớ factor tìm bì cứ factor tầng ngọt nó cứ chỉ factor vitamin K để tăng đồng chỉ clotting factor vitamin K để tăng đồng chẳng nó bên nó à fact à clotting factor nó cứ ai phải đặt ban đây chẳng factor nó cứ thở thoi cho tầng ngọt chẳng nó bên nó hai tập dương miền problem chỉ muốn nó có ai còn là sống và tôi mà tiếp cận miền complication same same tiếp đây để miền được chỉ malnutrition bone disease hay năng hematologic abnormality. Okay, bắt đầu bị complication mà dùng mà mơ lời giả nó sẽ bên mặt đòn thả ta dân thở thở ấy khá đậm bay mà chạy thà nó cứ chỉ xe rồi để tìm mối nó cứ giả nó sẽ được bố xuyên lực clinic. Ok, bệnh thật xe rồi mà cứ bị smart năng biện ăn xuống cái sóng hepato sai là lẽ bọc cho mối năng y bia tăng trong bọc ta để xin chậm rộp bọ ăn xuống cái sóng hepato sai là lẽ năng biện đôi chìa ok, để ngọc này cũng chạp bỏ rộng biện coffee hit nâng của bạn này để xa tại biện nâng còn là chia biện cắt để nhọc đạn xa mẹp anh ghê chăm khuôn ái nghe này chẳng là lời dương mà mơ tài trê trê khăn khổm lị bàn này tìm mối xe lóm kết hà miền trên này cô mà tí đọc lịch thống ipo gồ nạt đít cập bình gồ nạt quận tờ chỉ tội vĩnh hay xâm rạp sật trấy quạt mẹn ảm mê nổ rế hay cái chọ láng xó ông blanche phơ tờ ế bạch tích miền này thà nạ chỉ ngứa nâng quạt thông khẩn đôi bóng xoáy kênh dây thật chẳng hay tị bốn cứ ế rì tèm bán mẹ bạc đại gọt có hòa làng có hóm ông dùm sờ lé để ảnh ứng đôi chìa đứt cài chắc nơi nâng chìa bởi xe nơi nâng tô rã nâng phần này bạc tì tô rã xích hay hippocrati digital mình này thả à đầy bỏ quật tên tư tầm ống à một điểm đáy á hay ích tế hay trụp đưa là công xóng asterisi ăn ở trong đưa nịch tèm ra lấy chạy đàm hai bắt đầu một tiết cứ sinh là bao y tăng trong bọc tal bên mặt đòn cứ khung nông cứ miễn dịch là trong bài nơi collateral bắt đầu một tiết miễn acid nâng trong cơ cứ splenomegaly bắt đầu bị clinic máu dương thở được bao lâu para clinic đậm bay còn phim diagnostic clinic là bao dương ai cần thấy chưa bà nốt tim mũi cứ dương biologic dương mơ tớ bộ tay pé phạm tơ ác là trong ngày nâng phạm tơ say nó cứ thoi cho hay yên ai can là hay ăn bữa miếng thoi cho để xa tài phong trong bảo phong trong cả pallet có thoi cho đài hay bị lượn biến can láng được dương dễ sẹp được dương dễ không có complication chẳng cứ miếng sang trong đồ cholesterol và tóc máu cứ miếng anemi trong bộ cytopeni neutropeni hay nằng trong bộ siro acolyte chẳng khơi tham miếng block beta gamma si electrophoride protein ok chẳng imagery hay nằng endoscopic vẫn tìm mũi cứ dân thua echography abdominal chứ nó phải để dân thua echography abdominal dân anh mình chạy ban nay thà thua dân thì đầu ọt tam giờ echography nằng thì bây cứ endoscopy nó phải để dân thua endoscopy dân anh chọn mơ tới khởi miên và đi ở sofa khởi nhớ dân anh mình chạy ban thà là nó cứ miên zero hay cả vì nó cái anh dân bơ từ lơ emorrhagy digestive ấy chẳng từ hay thì bốn dân anh thua exam histologic dân anh bị chụp xì được phù có vấn đề nông ca bị chụp xì nó cứ thật nơi cầu lại khăn buồn tìm mũi nút kinh giải tha chụp xì bán lúc ra ta cũng ao mẹ xì chởn bệnh hay thì pế cứ tay pế thở thông dân hai sắp hiện rồi hay pha cái thở thông chiêng học sắp còn đặt phải còn buồn pha lịt hay pế nó cứ thở áp sang đời đi là ta xong đời là vợ bị lìa tớ giấy tất toa tầm miên khổ buồn nó tớ dân anh bị chụp xì ở bàn hay trong cõi nó cứ trai tầm mỏng đã xa tại vậy tam trọng tất nợ đằng dân miền cầm rớt hay trai tầm mỏng nó bật ta mưa sập hơi cầu vé chấn nhưng còn tại bị chạy tha chấm po siro cứ dân trai tầm mỏng đơn là cố tới miền bắc acolyte dân ở đây đơn là cố hay bắc sinh chia một pì hepatit b rửa xe dân chia ba hepatit b rửa xe tới hay một pì sang pro metabolic nâng bệ đầu với dân tam nâng từ hay nó trong khỏi cứ trai tầm mong đưa là complication đôi chim trai tầm mong đưa là si trai tầm mong đưa sang trộm hepatorenal y bla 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 chẳng cứ dân thở trai tầm mong là complication tầng ọc nâng hai bác sân chỉ nè tầng ọc này chọn chứ ba thà trai tầm mong đi mùi nâng kê thơ dạng mất nè tầng ọc này ai tầm mơ sắp hơi áp rê chế gastro hepatorenal gastro hepato-entérologie bàn ọc con